Jadi bumbuin lagi nggak mas? Bumbu di dalam. Bumbuin di dalam. Kalau yang habis dibakar gini, Ya, dibumbuin lagi. ya habis dibakar bumbu. Habis bakar bumbuin lagi, terus dibakar lagi nggak? Enggak. Enggak. Langsung dikasih sambal aja, tinggal makan aja gitu. Bumbunya sini ya. Bumbuin ya mbak. Mau lihat dong. Mas.